Union Home Minister AMIT SHAHna mayai changbal lawraga ngasi New Delhi da pangthokhiba Manipuri Security Review Meeting aduda tha asigi nipandagi free movement yahanaba warep lawkiba asi thagatningai ne adubu Bjp Leingak Leiringei da warep asi lawtuna miyambu tha kun mathoirom awaba phibam amada thamlamliba asidi laibak thibani haina MPCC gi President Kaisam Meghachandra phongdorakli paumi singa unaba amada wafam asi phongdokladuna mahna makhatana hai Asigi Security Review Meeting aduda lawkiba warep adu mamang thakta Bjp Leingak Leiringei State Asigi Meeyam Asi Chang Asi Youna Waramloi dabane Nakal amarom da Indo-Myanmar border da ngamkai shambal khabagi thabak center da paikhalakliba asi taram oi State asida Congress Leingak Leiringei Matam da Indo-Myanmar border da kilometer 8.2 ama hena sangba ngamkai shambal khabalu shilamnabane adubu hawkiba chahi tararom asida BJP na ngamkai shambal khabagi thabak ase makha chathadana lerakpagi maram karigino haibaside hangba yaba achobu wahang ama oide Indo-Myanmar border nakna leiba mafam kaya da masiso illegal immigrant kaya khunda leita duna leire masigi mathakta Assam Rifles ke camp manak nakna Myanmar romdagi changlakpa khulai paiba lup kaya gi camp sing sajinduna leire oirakliba phibam asida Assam Rifles na khulai paiba sing ase kankhatuna thamlabra haibase miyamna toina hangnarapa wahang amane hiram masigi matang da External Affairs Minister na Tasin usinadana leiriba asi laibak thibani amade adhubada action lokhatfam thokpani hainasu mahana makha tana phongdokhe There is no any type of this procedures to detect these illegal immigrants along the border area. Everybody knows. Urkhul is our district, Kamjung, Sangdel, these are all our district. We know everything. People know everything. Illegal immigrants coming from Myanmar, that is still there. And the recent outcome in the meeting in Delhi, this is not a new, but it should be completed immediately. Otherwise, this chaos will continue in the state. Unrest situation will continue in the state. It is the sole responsibility of this BJP government. Even if it is the president's rule in the state, this is also BJP, controlled by the central government. They should complete immediately. It is a long time demand, it's a long time intention of the central government. Why they are delaying this thing to take up these measures, to take up this fencing and all along this Myanmar border. It is very funny that they are saying this and that, and their action is quite inactions. That's why this chaos is come up in the state.